Nanjengoko sikwinyanga yesilimela ephawula imiba ephathelene nezigulo zengqondo kumadoda, umbutho uMasakhi Indoda nowaqala ngonyaka ka-2020 ube nephulo lokuxhobisa amadoda ukuba angayiphucula njani impilo yawo khona ukuze akwazi ukwenza eli lizwe libe ngcono. So excited about Olpulo because it's the first one esake sayenza before. We've never done this before. It's just a decision that came after a resolution here to go AGM bana masenze masichintshe si-evolve. So ukuplant seed basically kukuqalisa ukuvula i-conversations utshintshayo lancinga yokuthi indoda ayikhali ukwenzela uba amadoda akwazi uthetha abe kwi-platform eyi-one. That's why uzawufumanisa kule event ngamadoda akhoyo kwenzela ukuthethwe ngee-issues zamadoda. Akukho lula ke kuba amadoda afundiswe uba mawabhotlishe, mawangathethi ii-feelings zawo, mawazibonakalisa indlela afila ngayo kuba kaloku sifundiswe ubani indoda ayikhali. Kodwa ngoku sizama uvula ke lo mhlaba kancinci kancinci, sinethemba le nto ubana sawuphuma apha noko umntu indlela acinga ngayo izawutshintsha, indlela okwenza izinto nayo izawutshintsha. Eyona nto iye yabethelelwa kweli phulo kukuba amadoda kufuneka ikhathalele impilo yengqondo yawo ukuze akwazi ukuphilisana nabo bahlala nabo. It's very important because we are men who are responsible for families and households within communities as well. So if we are able to manage our own mental health, it means we are able to positively impact those that are around us. Usomashishini kwakunye nombhali uLuvuyo Mgxiki uthi amanye amadoda amaninzi akhule ngaphandle kotata, nto leyo ebangele ukuba amanye enze izinto ezigwenxa ngenxa yokungafumani isikhokhelo kootata ababazalayo. As umntu bekhe wabetheka apha endleleni ebekhula ngaphandle kotata, iyandithatha yandibeka ezindaweni leyo ndaenda apha ndibhantinta ndine-choices endizenzayo endizithathayo as umntu, you know. So today I want to share i-impact ebanayo into yoba absent. So if bakhona abantu bangotata apha bangekho elifini yomntana abangatshomenanga naye, I'm here to share loo nto. Then later ebomini bam utata lo wayengekho uhlala nami ngoku. So I also want to share into yoba ngabana we also have a responsibility yoba ngabana sixolele and forgive abazali bethu abaxabana nomama bethu saba ngezo victim endleleni.